Taava maannakkut Kirsten Møller Jørgen, maannakkut apersilaarusullutit una illit ulluni marlunni kursuseravit uanni. Aap. Imaattoq, imartoorujussuuvoq kursuserneq assigiinngitsorpassuit iserfiginikuuagut. Illit suna pissarsiaqarfigivigit? Siullermik qujaffigerusuppakkit peqataasinnaasimagama. Taavalu najuuttut aamma qujaffigerusuppakka pissarsiaqarfigeqaakka aamma. Inuttut aamma nammineerlunga killiffiga. Unamminartoqalaarami massakkut taavalu kalaaliussutsinnut tunngasut tammariartorsimasut malugisimavara aamma ukua ullut ingerlanerini eqqartukkagut aallaavigalugit. Taamaattumik pissarsiaqarfigivara inuttut imminut naalaarnissara, imminullu tatiginissara. Taavalu imminut ataqqillunga naleqarsuseralu suliarilertariaqarlugu. Illit oqaatigisappit ilagivaat una misigissutsit kalaallisut oqaatsit atorlugit sammillugu allaanerulaartoq? Allaanerujussuuvoq. Ukiut 15 maani najugaqarpunga. Taavalu ulluinnarni qallunaatuinnaq oqalullunga. Nuliara qallunaajuvoq, qallunaatuinnaq oqaluppugut angerlarsimaffitsinni. Anaanaga ilaginngikkaangakku tassa ulluinnarni qallunaatuinnaavik oqaluttarama. Taamaattumik aamma kalaallisut oqalulluni aamma pissarsiat allaasartut. Eqqaasinneqaqqippunga. Ja. Ja. Misigissutsinut attuumassutillit aamma uummatinninngaanneersut tappiiffigilersimavakka aamma qanoruna oqaluttartut. Qanoruna uani misigissutsikka qanoq oqaluttuarisinnaavakka. Taannartaa inornerulaalersimallugu aamma. Ja. Kalaallisut. Kalaallisut. Ja, ja. Tassa imaat allaanerusumik maligivat. Allaanerusumik. Sammisarsimallugit. Suu. Qallunaatut ulluinnarsiutigalugu inorsaatiginngilara nuliara oqaloqatigissallugu misigissutsit tungaatigut. Kisianni aamma inuttut nammineq imminut qiviarluni allatut. Tassami. Namminiussuseq aallaavigalugu. Naleqartitaq aamma eqqaasinneqaqqinnera taanna uannut. Ja. Attortinnarpoq. Ja. Taanna kalaallit. Assut. Uagut naleqartitagut. Suu. Taava sammigatsigit piginnaanerit, uagut kulturikkut piginnaanerit, sammigatsigit suna illit immikkut ittumik attortippit imaluunniit inissitaqarpit? Una sapiissuserujussuaq taavalu qunusuissuseq. Ja. Pigalugu. Pigalugu. Nalilimmik inuuneq. Naleqassuseqarluni inuuneq aamma. Akunniittoq ataqqillugu kisianni aamma imminut ataqqillutik. Ja. Taakkuunerupput sisamat. Sapiissuserujussuaq, qunusuissuseq. Taakkulu kingulliit marluk. Ja, ja. Ja. Okay. Taakkua inissitaqarputit. Taakkuninnga. Ja. Nukinnik aamma aallersinnaavunga tassuuna. Ja. Paasivara. Ja. Qanorlu iliorsinnaallutit. Suu. Taakkua ineriartortissallugit. Ja. Aamma niaqora qummooqqanerulaartariaqarpara. Ja. Oqarlunga sapernanga. Ja. Inissippat tassani. Inissippara tassani, suu. Ja. Ja. Maannakkut naggataatigut oqaaseqarusuppit? Tassa qujaffigiinnarusuppakkit, taavalu ilaasut aamma tunniussisimasut qutsavigerusuppakka. Ja. Tunniusseqataasinnaagama aamma qujavunga. Ja. Ja. Qujanaq.